Daou live da lâret eo div wech tri miz a gav din. Ha ba kompren a ran e vefe bet awenet an dud a gelenn brezhoneg gant an hentenn-se. Ur gwir ur gwir ur gwir arm brezel eo an oulpan ken efedus ez eo ha ken ha ken plijus eo deskiñ evel-se. Ar memes tra hon eus bevet un tamm e Stumdi met gwir eo deskiñ dre soubidigezh n'eus nemet se. Hag ar stummerien zo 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 stummet mat-tre met ne gomzent ger ebet ha goude c'hwec'h miz e oant gouest da ba da gomz gant an dud da da zoken da da dabutal war war ar Bibl en hebraeg, da lenn da lenn ar Bibl ha tout se met ar ar yezh-se zo efedus-meurbet peogwir eo bet simplet kalz. Pa diazezet eo evel-just war yezh ar Bibl, met pa vez kemeret ar Bibl zo kalz a reolennoù yezhadur un tamm iskis na vent ket implijet ken hiziv an deiz. Traoù traoù souezhus-meurbet a zo n'eus kalz a ster a-fet a zo a zo pinvidik a zo a zo a zo brav-tre met ne oan ket aes da deskiñ. Ha neuze eo bet simplet tout se hag hag e oan o teskiñ gant tud neuint graet o aliañ da lâret eo aliañ a sinifi pignat a zo evit lâret distreiñ da Israel 'vez lâret pignat. Neuze int peogwir neuint ar Yuzevien ar re a zo bet anavezet evel Yuzevien neuint droad da distreiñ da da dont da vevañ en Israel hag me 'lârfe a-walc'h ar memes tra evit ar evit ar brezhoneg zo pignet e Breizh. Monter à Paris. Gwir eo. Hag neuze oan en em gavet gant tud o doa a oa a oa deredet deus an holl vroioù, tud deus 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 broioù ar reter, tud deus tud deus pep lec'h ha neuze ar re-se hep tremen dre yezh all ebet a oa deuet a-benn da deskiñ. Ha bet oa ivez en o zouez Arabed a veve e Jeruzalem deus tu ar reter hag unan a oa tisavour ha 'na lâret ma ne deskan ket hebraeg ne gavin ket labour. Met hemañ na poan peogwir e vije harzet er straed bemdez o tont d'an oulpan abalamour d'e dremm kwa. Petra eo an oulpan? Ur skol a zo anv? Petra eo an oulpan? Ah ya, ya. Ur vetodenn. Ya, un gwir eo ma digarez 'meus ket 'meus ket 'meus ket resisaet met ya un hentenn evit deskiñ. Ha gwir eo ivez anv ur skol met 'benn ar fin meur a meur a a di a zo a gelenn meur a oulpan a zo bez zo e Jeruzalem, bez zo e Nazaret, bez zo e pep lec'h ha meur a meur a gevredigezh a zo a sav oulpanoù evel-se. Met un tamm ar memes hentenn 'benn ar fin e deskiñ dre soubidigezh. Setu. Un hentenn hebraek savet ganto fin krouet. Ya, krouet. D'am soñj eo da vare d'ar mare ma oa bet savet Stad Israel rak an dud a deu evel-just deus an holl vroioù ret eo dezhe en em gavout gant gant ur yezh ha goude desevel ar vugale en hebraeg a zo ur seurt ur seurt un dra engouestlet un tamm evit evit sevel sevel ar vro ivez sevel ar stad hag. An dud a zo o paouez erruout 'neunt ur pouez-mouezh da lâret eo tud an dud a zo deus broioù arabek a distag en un doare disheñvel da lâret eo a distag an ain tout tout al lizherennoù tout al lizherennoù a zo disheñvel deus hon re bez zo ur c'h, bez zo ur k, bez zo ur kaf ha tout an traoù-se bez zo un t ha bez zo un t ha bez zo un s ha bez zo ur s a zo un tamm distaget un doare disheñvel met goude-se en eil rummad pa vez desavet ar vugale e steuz an diforc'hioù-se. Da lâret eo ne vez ket distaget ken tout an traoù a c'hell degas soñj deus an arabeg hag e teu da vezañ unvan, ar pezh a zo a zo pratik kwa, a zo un dra pleustrek evit en em glevout met n'eo ket mankout a ra un dra bennak er yezh ivez. Bon, setu pa 'ma bevet e Jeruzalem ha bet tro ivez.